Poranek zwiastować będzie pogodną i słoneczną aurę przez cały dzień. Nad ranem najwięcej słońca spodziewamy się w centralnej i południowej części kraju. Promieni słonecznych nie zabraknie również w okolicach Bydgoszczy, Olsztyna i Gdańska. Nieco więcej chmur na niebie zobaczą mieszkańcy Pomorza Zachodniego, a także Podlasia i Małopolski. Na termometrach od 6 do 11 stopni. Po południu temperatura wzrośnie do 22 stopni w Krakowie i w Zielonej Górze. W całym kraju spodziewamy się dużej ilości słońca. Przelotne, krótkotrwałe opady deszczu wystąpią w Olsztynie i w Gdańsku. Wiatr będzie słaby, zawieje do nas z kierunków południowych. Na barometrach w Warszawie 1021 hektopaskali. Jakość powietrza na ogół na poziomie dobrym. Najwięcej zanieczyszczeń zanotujemy w Katowicach.